Nyob zoo nawb, hnub no ntuj los nag loj kawg li, twb los nag tau plaub hnub plaub hmo no lawm, los tsis tu li, los loj xwb yeem xwb, dej loj kawg nkaus li. Raws li nej pom ntawm no na, nyob pem lub tsag av pem no, dej cia li txhawv thiab dej cia li ntws saum roob los, av twb pob thiab dej ntws zog li no xwb na, dej loj kawg nkaus li. Qhov no yog nyob rau pem tsev no xwb, dej loj kawg nkaus li, qaib tsis pom qab nyob lawm. Tam sim no tseem los nag thiab, nag yeej tsis tu li na. Dej los puv tag tej tiaj no li na. Qaib yeej tsis muaj chaw nyob li lawm, qaib nce nyob rau saum tsev no lawm. Dej los puv nkaus lub tiaj no, raws li qhov nej pom ntawm no, qaib nce nyob puag saum tej tsev taws xwb. Pem nej ntsia pem sab tsag av pem no, dej loj mus no, khaub ncaws ces ntxhua tau yeej tsis muaj chaw ziab li lawm, tso tsau nag no xwb. Los tsis tu li. Pem qhov pem no yog ib txwm yeej tsis muaj dej ntws los na. Qhov dej ntws pem tsag av no, xyoo no los puas muaj los xwb, ua rau av pob kiag, dej ntws saum roob saud los na. No nyob pem tsev no, coj peb mus saib nyob rau nram kwj ha nram no. Nram tej kwj ha no dej kuj los puv nkaus li lawm. Nag yeej los tsis tu li na. Dej los loj kawg nkaus li, nag los loj kawg nkaus li. Kuv coj peb mus saib nyob rau tom kev tsheb Pua Yas tom no. No yog txoj kev tsheb nyob hauv nroog Noom Hej na. Lub zos tam sim no nyob ntawm no yog lub zos Thab Xais ne. Dej loj kawg li. Txoj ncauj ke lub tsheb dawb dawb khiav ntawd ntawd yuav mus, yog khiav ncauj ke khiav mus rau Phoos Xab Vam na. Lub tsheb dub dub tig taug ntawd tuaj yog ncauj ke khiav mus rau ciam teb Nyab Laj ne. Dej puv nkaus no, tam sim no ntuj tseem los los nag, nag yeej tsis tu li, dej yeej los loj tas li xwb. Qhov tias dej nyab kev thiab yeej tsis tshua muaj tsheb khiav, hnub no yeej los nag heev kawg nkaus li. Tom lub tsev tom no yog ib lub tsev kho tsheb, dej ntws kiag rau ntawm saum rooj los lawm xwb. Dej loj kawg li nyob rau xyoo no. Lawv ceeb tias ntawd hnub vas thib 16 los txog, tab sis hnub no twb yog 19 lawm, nag loj kawg nkaus li. Qhov no ces nyob rau nram lub pas dej nyob rau nram lub zos Noom Hej Taib ne, pas dej no loj thiab, ntuj los nag dej puv hauv txaus ntshai kawg li. Dej yuav phwj ntug ntawm lub txoj kev tsheb hla tuaj mus rau ntug tab sis tam sim no dej loj heev li. Tus nram no dej loj kawg li, dej yuav phwj ntawm nrad, ces kuv coj peb mus saib qhov dej yuav phwj ntawm nrad. Qhov no yog ib lub kwj ha dej nyob rau nram lub zos qab zog Noom Hej Taib, lawv hu tias lub zos Huab Khij Lis lawm. Dej ntws pem sab laug pem no los ne, ntws tau lub kwj ha no puag nrad mus rau nram Pham Viaj lawm. Qhov no yog ncauj ke mus rau ciam teb Nyab Laj ne. Lub kwj ha no yog lub kwj ha puag ta kua ces dej yuav ntws los mus rau nram lub zos Pham Vej, dej huam loj kawg nkaus li tam sim no. Ua daj rhuv dub nciab xwb, lawv tej vaj tej ub tej no dej nyab tas li na. No yog rov qab los rau pem taj laj Loos Hej pem no lawm. Tej no dej puv nkaus li na. Zaum no kiag xwb tsis, zaum no yog zaum dej loj rau ntais. Nyob rau ntawm daim paib no dej puv nkaus qhov no tiaj tiaj os. Tej tiaj no dej puv nkaus li, qhov no yog txoj kev tsheb taug no los puag pem ces muaj lub kwj ha nyob pem no yog txoj kev tsheb thiab dej los puag hauv kev tsheb los lawm xwb no, tsis yog lub kwj ha dej os. No yog mus no pem rau pem lub zos Hawb Khib Lis. Dej loj kawg nkaus li, yeej tsis muaj chaw yuav tso tsheb nres li, muab tsheb coj mus nres tej qhov dej mus tsis txog lawm xwb. Thiab lawv tej tsiaj tej nyuj kuj muab coj mus cab mus khi cia tej qhov siab lawm xwb na. Tej vaj no dej mus hauv tas li lawm. Qhov no yog dej ntws los mus rau nram txoj kev tsheb. Kom tas kuv thaij rau nej saib. Tam sim no tab tom pib muaj neeg pib tuaj saib dej zom zaws, ho tej tsev no los dej yeej txia tas sab hauv li na, dej txhawv rau sab hauv tas li lawm. Rau qhov dej loj heev li tam sim no. Yog ntuj tsis tu nag thiab dej tseem yuav loj ntxiv tuaj ne. Mas xyoo no yog ib xyoo uas, zaum no yog thawj zaug uas nyob rau xyoo no yog zaum dej loj tshaj plaws ne. Tsis paub hais tias tom ntej no xyov yuav zoo li cas ntxiv. Dej tab tom huam los kua dub nciab xwb, qhov no yog qhov kuv tias dej yuav phwj pem los. Ib ntsis saum no peb yuav pom dej phwj no. Tiaj tiaj no dej puv tag li lawm. Koj mus rau hauv ces dej yeej txij hauv caug li os, tej tiaj no. Dej loj kawg nkaus li, ib ntsis dej yuav phwj pem txoj kev puag pem no los, tab sis no dej twb pib phwj los lawm na. Dej pib phwj los nej twb pom dej daj rhuv ntawd, dej tab tom pib phwj los. Cov tub hluas los lawv tab tom tuaj mus saib dej. Ntws los loj tiag tiag puas tas, tsis tau ntws li os. Dej loj kawg li hos lawm xyoo no. Cov neeg nyob sab ntug kev no ces lawv yeej txhawj li. Nej pom lawv tab tom ntsaig taws lauj, tab tom thob kwj kom dej txhob mus tom tsev. Dej loj kawg nkaus li. Xyoo no kuj yog ib xyoos dej, zaum no yog dej loj thawj zaug ne, pem cov hluas pem, nej pom dej nyab kev tsheb tag li lawm. Muab thaij tuaj rau nej sawv daws saib thiab. No yog nyob rau hauv lub nroog Looj Hej no, dej tau huam loj zaum no thiab dej tau nyab me ntsis kev tsheb thiab nyab tej vaj tej tsev qhov me ntsis no. Xyoo no yog ib xyoos dej loj kawg thiab ne. Leej twg pom no ces thov saib thiab. Muab thaij rau nej saib los tso tseg li no xwb ne. Ua tsaug ntau.